Late number 30. Sihna pan suahtaksak manin phatna. Tang khatna. Topa aw, nangmah phatin ka diang ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah kei nong kaito khin a, ka tungah ka galte na lungdamsak kei hi. Tang nihna. Topa ka Pasian aw, huhna ngenin na tung kong awng a, kei nong damsak khin hi. Tang thumna. Topa aw, leinuai panin kei nong paikhiatpih to khin a, leihawm sung pan sung a pai khinsate lak panin kei nong nungta kiksak hi. Tang lina. Ama misiangthote aw, Topa tungah phatna la sa unla, ama tungah lungdamna ko un. Tang ngana. Ama hehna tomno sung bek hi a, ama deihsakna in khang tawntung ading ahi hi. Zan sungteng kahna om kha mah ding a, ahi zongin zing khuavak tawh nopna hong pai hi. Tang gukna. Keimah in ahih leh ka daupai laitakin ka kiling ngei kei ding hi, ka ci kha hi. Tang sagihna. Topa aw, nong deihsakna tawh mualkip bangin kei nong phut khin hi. Na maitang na sel a, kei ka khasia hi. Tang giatna. Topa aw, nang tungah kong kiko hi. Topa tungah ka thum hi. Tang kuana. Leihawm sungah paisukin sihna ah bang metna om ahi hiam? Leivui in nang hong phat ding ahi hiam? Na thumanna gen ding ahi hiam? Tang 10na. Topa aw, hong za inla kei hong hehpih in. Topa aw, nangmah in keima huhpa na hi, pa hong hi in. Tang 10 le 11, 11 le 12. Topa ka Pasian aw, nangma tungah lungdamna kong ko tawntung theih nading, ka lungsim in nang hong phat theih nading, a dai om mawk loh nadingin ka thumna ka taunate lamna tawh hong heisak a, dahna lim ahi ka puanhampi hong suahsakin nuamna hong guan hi. Late nambat 30, tang gukna. Ka kiling ngei kei ding hi, ka ci kha hi. A hauhna a muang kha Late ngelhpa in a hauhna le a daupainate hangin a lungdamna a kisusia zo lo dingin ngaihsun kha hi. Pasian in amah nusia-in a vanglian khut a lakkhiat ciangin haksatna le cihmawhna thuak kha a, Pasian ompihna om loin bangmah a piang theih lohna phawk hi. Tang 8 pan tang 10. Pasian tate in amau kimuang tawmin leitung nate tungah a kingak khak uh ciangin Pasian le ama ngam ading a masak lote adingin hih Late in thu hong hilh ding hi.